Tema khotbah pada hari ini adalah Tuhan Yesus memimpin Paulus dan Barnabas melaksanakan amanat agung. 今早晨講到嘅題目就係主耶穌帶領保羅和巴拿巴來起行太使命。 Amanat agung itu sudah berlangsung ribuan tahun. แล้ว嘅太使命啊，已經本人起行了，起行1000年了。 Kalau kita melihat di dalam Alkitab, ya, Kisah Para Rasul pasal 1 sampai pasal 28 adalah bukti amanat agung dijalankan. 如果即家看初先見出係初咧，使徒行傳傳節章到28章啊，嘅就係證明啊，แล้ว嘅太使命啊，要本人家來做到了。 Walaupun sudah 2000 tahun dijalankan, tetapi sampai saat ini belum selesai terlaksana. 雖然人家起行了要2000年了，但係到今下今本日啊，還忙完全忙做巡查。 Amanat agung ini akan terus berlangsung sampai Yesus datang kedua kali. แล้ว嘅太使命啊，愛繼續行下去啊，到主耶穌天一次再來。 Waktu Yesus datang kedua kali, dia akan langsung ya memimpin ya, pelayanan ini. 當主耶穌天一次再來啊，佢自己啊會直接帶領了嘅工作。 Tetapi sekarang dia memimpin kita melakukan amanat agung melalui firman-Nya dan Allah Roh Kudus. 但係見下嘅時間啊，主耶穌帶領自家來進行了嘅太使命，通過聖靈福嘅法。 Dan kita tadi sudah membaca bahwa Paulus dan Barnabas 即家頭先讀過了嘅，就係關於保羅和巴拿巴。 telah dipimpin Tuhan ke satu tempat yang baru untuk mereka. 已經本上帝帶領到一隻新嘅地方， Yaitu namanya Listra. 嘅地方名就喊到路西德啊，路西德。 Listra ini adalah sebuah kota yang dijadikan oleh kerajaan Roma sebagai sebuah pangkalan militer, tempat tentara itu bertempat tinggal ya. 呢隻城市啊，路西德啊，就係羅馬政府去嘅城市啊，愛來做呢個軍營城。 Jadi kita melihat di mana Paulus dan Barnabas Tuhan pimpin ke daerah-daerah ini. 所以即個看見上帝用本帶領保羅和巴拿巴去到呢隻城市，就係路西德嘅城市。 Setelah mereka mengabarkan Injil di Pulau Siprus, 就係當佢哋已經傳了福音，出了嘅喊到西比魯嘅島嘅時候， dan kita mengetahui bahwa kenapa mereka bisa sampai di kota-kota itu. 即個就看見做咩佢哋會去到安樣嘅城市呢？ Dari Pulau Siprus mereka mengenal seorang pemimpin yang bernama Gubernur Sergius Paulus. 出了西比魯島嘅邊啊，佢哋就認識一隻縣長啊嘅名喊到西求保羅， Nah 西求保羅。 Mengenal gubernur itu bukan satu hal yang gampang. 我認識一隻縣長啊，唔係按規嘅事情。 Tetapi Tuhan memimpin Paulus dan Barnabas memberitakan Yesus kepada gubernur dan gubernur ini percaya Yesus. 但係上帝已經帶領保羅和巴拿巴來認識呢隻縣長啊，然後佢哋要繼續傳福音，本呢隻縣長是到呢隻縣長家相信耶穌。 Dan ini bukan kebetulan gubernur ini percaya Yesus. 呢隻唔係按樣突然嘅事情發生，呢隻縣長後來相信耶穌。 Saya percaya setelah Paulus ya membawa gubernur ini percaya Yesus, mereka punya persahabatan dengan gubernur ini. 我相信當了保羅和巴拿巴帶領了呢隻縣長信了耶穌啊，佢哋就按好嘅溝通啊，溝 Dan 面。 gubernur ini sebagai pemimpin tentu dia tahu daerah-daerah di Siprus dan di daerah sekitarnya. 所以神秘呢隻縣長啊，我相信呢隻是求保羅佢一當人地按到地方，權好嘅地方。 Dan saya percaya atas saran dari gubernur Sergius Paulus, maka Paulus dan Barnabas dianjurkan ya menuju ke Asia. 我相信就係人民通過呢隻縣長嘅建議啊，了保羅和巴拿巴就去到呢個
Aju Nah, cái thi phòng. daerah-daerah yang sekarang kita baca itu adalah sebenarnya daerah-daerah yang disebut daerah Galatia ya. 所以見下次個土豆嘅地方名安當念出嚟啊，其實係屬於加拉太嘅地方， Ada Antioquia di situ, 要安地啊， ada Iconium, 即要以幹念， ada Listra, 即要路斯特， ada Derbe. 即要坎多比奇。 Nah, itu adalah daerah Galatia. 啊，呢條地方啊，就係屬於加拉太嘅地方。 Nah, saya percaya gubernur Paulus itu yang menganjurkan Paulus untuk pergi ke daerah itu. 所以我相信啊，呢一天就係呢隻先種建議保羅和巴拿巴去呢條地方啊。 Jadi hari ini kita akan belajar ya 4 hal yang membuktikan bahwa Tuhan Yesus memimpin Paulus dan Barnabas. 所以見早前去教思想啊，要4個點嗬，4點啊，上帝用本帶領保羅和巴拿巴 Melaksanakan Baik. amanat agung ya. 來舉行呢個睇使命。 Yang pertama ayat 8 sampai 9a. 第一點係從8節到9節下半上。 Itu bukti yang pertama Tuhan Yesus memimpin Paulus dan Barnabas. 呢係第一個證明啊，上帝帶領保羅和巴拿巴。 Kita melihat ya di daerah Listra ada seorang laki-laki tertentu 我嘅講到初路斯特啊，要熱責鐵撇嘅男子人。 dan yang menulis kisah para rasul adalah Roh Kudus melalui Dr. Lukas. 即個地多寫呢個其實使徒行傳係聖靈通過呢路加之神。 Dan di sini ada seorang yang sakit ya dilukiskan keadaannya dengan sangat jelas oleh Dr. Lukas. 我哋第8節講到要熱責不偏嘅人啊，呢個路加之神處寫到很清楚。 Tidak ada orang yang lebih tepat ya menjelaskan keadaan orang sakit daripada seorang dokter. 如果唔係熱責之神來解釋熱責人嘅偏啊，清楚冇安樣很清楚。 Kita lihat apa yang dikatakan Dr. Lukas tentang laki-laki ini yang sakitnya lumpuh. 即個看了路加之神用本解釋熱責不偏嘅人佢講嘅係跳腳嘅人啊。 Kakinya tidak bisa ya berfungsi, tapi badannya yang lain masih bisa berfungsi. 嘅腳啊係唔曉做東西了，唔曉行路嘅，但係嘅其他嘅門線嘅特別曉行好。 Dia tidak bisa berdiri, tapi masih bisa duduk. 佢曉去來，但係佢行曉坐。 Dikatakan di sini dia lumpuh sejak di dalam kandungan ibunya. 可以講到啊，佢係跳腳啊，從佢出生嘅時候啊， Jadi sejak dia lahir dia tidak pernah belajar berdiri, berjalan apalagi. 所以佢從出生嘅時候啊，佢唔是學過用本企起來，用本行路。 Ini melukiskan orang ini sampai mati pun dia akan tetap lumpuh. 可以就係表現講到呢責任啊，當時啊，佢就係安用跳腳。 Hidup kita juga seperti itu ya, kita tidak punya pengharapan. 這個嘅生活一種啊，其實這個係冇希望嘅。 Dan kita lihat kenapa orang ini sampai punya pengharapan, memiliki hidup yang lebih baik daripada sebelumnya. 但係這個看見後來做咩呢責任唔要更加好嘅生活呢？唔要希望了呢？ Yaitu yang pertama, Tuhan Yesus menolong Paulus dan Barnabas memberitakan Injil kepada orang itu. ที่จะช่วยยินดี上帝幫忙了保羅和巴拿巴來傳福音本記。 Jadi Paulus dan Barnabas di kota Listra mereka memberitakan Injil di pinggir jalan. 所以保羅和咧巴拿巴佢哋傳福音啊，錯路旁邊啊。 Saya katakan Paulus dan Barnabas sudah punya Injil Matius di tangan mereka. 我曾經講過，錯保羅和巴拿巴嘅小巷啊，佢哋要了嘅馬太嘅福音了。 Jadi Paulus menjelaskan Injil Matius ini kepada orang-orang yang di jalan itu. 嘅時候啊，保羅啊，熱天佢係正在解釋了嘅馬太福音啊，錯了嘅路旁邊半中人啊。 Dan dia berbicara dan Barnabas berdoa untuk dia. 當保羅安樣傳嘅時候啊，巴拿巴熱天就係比佢禱告。 Dan orang yang lumpuh sejak lahir ini mendengarkan ya pemberitaan Injil yang disampaikan oleh Rasul Paulus. 所以呢責任啊，從生係腳橋係嘅人啊，佢就聽見了保羅傳嘅福音。 Dan orang ini bukan pengemis,
Ki me ji cha anyung tholui ke ni no. Kita tidak tahu kenapa dia berada di situ. Chika enti trong mai ki ke si heu ba yu cho ho kai. Kakinya tidak bisa berjalan, tapi dia bisa sampai di tempat bertemu dengan utusan Yesus. Suy jan ka kyok hiểu hàng lu tan he enti trong mai ki ya boy yu cho ho kai lời ni to lia song ti chai pai ke nhìn. Seperti saat ini juga. Ho chong kin ha. Kalau kita ke gereja, kita bertemu dengan anak-anak Bapa di sorga. Yu ko chika loi to cao phi ya chika ji tin. Kian to là ke song ti ke hai ji mun. Bertemu juga dengan hamba-hamba Tuhan Yesus. Ja kian to là ke chu ja su ke phụ nhìn. Dan kita lihat bagaimana berkat yang Tuhan Yesus berikan kepada orang yang lumpuh ini. Chika khon kian ten ha jan heu chu ja su nyong pen chu phụ li cha kyo kyo ke nhìn. Ayat 9a dikatakan orang yang lumpuh ini mendengarkan pemberitaan Injil Rasul Paulus dengan seksama. Thi kiu triệt song pat triệt kong a li cha kyo kyo ke nhìn na kia chen chai thang la polo chon ke phụ ji ma. Dia dengarkan dengan sungguh-sungguh. Ki jin si thang. Sekarang pertanyaannya, kita datang ke gereja, adakah kita mendengarkan firman Tuhan dengan sungguh-sungguh? Muốn thì kiến ha, dù có chiếc cao lời to cao phi, lời kiến bay chú cái gì heo chiếc cao dù chiến sĩ lời thang sông tí cái pha Kalau kamu dengarkan dengan sungguh-sungguh, firman Tuhan dapat mengubah hidup kita semua. dù có nhí hay dù chiến sĩ thang tho, sông tí cái pha nền kêu coi biên nhà cái sen Karena pha. firman Tuhan tidak pernah keluar dari mulut Tuhan dan kembali sia-sia kepada Tuhan. Jin bi chọn chút cái sông tí cái pha, xịt con thủ dàn, bất to chọn bún sông tí thủ dàn cái. Yaitu pasti mengerjakan rencana Tuhan. Tan he, phan có lời à, dị thiên bơi dù bàn xin sông tí cái bạ. Rencana Tuhan untuk kita pasti baik loh. Song ti cái bạ tôi gì chứ cái gì thiên hay hỏi. Makanya saya heran ada orang hari Minggu nggak mau ke gereja. So gì ngày chi to ăn kỳ quay trong mấy diu nhỉ na li pai nhỉ na. Chủ nhỉ sẽ hậu mỗi lời cao phi kinh Di pai. gereja ini Tuhan ingin memberkati kita. Song ti à, ôi chủ phụ chi cả chú hay cho cái cao phi tụ lọ. Dengan tidak ke gereja itu sepertinya kita menolak berkat Tuhan. Dù có chi cả hay mỗi hi cao phi kinh pai chú à, chú họ trong chi cả ấy chi chết song ti cái phụ à. Nah, di sini juga ya ada orang yang kakinya susah jalan, di belakang dia duduknya. À chi cả họ đi tông trung ra diu chi chạ nhỉ na cái kiểu à một mãi diu liệt cái ăn nàn hàng lu lẹo. Tapi tiap minggu dia tidak pernah absen di gereja ini setahu saya. Tan he trong ngoài tia kỳ he ăn khin lo kỳ mi chặt li pai à trên chọn lời to cao phi kinh pai. Apalagi kita sehat, bisa naik motor, bisa naik sepeda, bisa bawa mobil, tapi kita tidak ke gereja. Chika gì họ na chika he khiên không cái gì na chika hiểu hàng lu chika hiểu kỳ một tổ biết hiểu chỗ cha chika gì thiên oi lời to cao phi kinh pai chủ. Artinya mereka yang tidak ke gereja itu menolak berkat Tuhan. So gì kỳ tên he mỗi lời cao phi kinh pai chủ à chú he con to kỳ tên chi chết song ti cái phụ à. Nah, poin yang kedua, Thì như tiệm ayat 9b sampai ayat 11. chú he thi kiu chết ha pan thon to sip dịch chết. Jadi waktu dia mendengarkan firman Tuhan yang disampaikan Paulus, Injil Yesus dengan seksama, So gì tông li chạ nhìn na kiểu kiểu cái nhìn na kỳ chính xin thang là bỏ lò chọn cái phụ gì mấy xí hay quá. dan Paulus melihat orang itu. Là cái bỏ lò chú chính nhận anh yung con chậu kì. Rasul Paulus melihat orang ini mendengarkan ya dengan sungguh-sungguh. Bỏ lò chú con to li chạ nhìn hay chính xin thang. Apa yang Paulus sampaikan kepada orang itu? Chú hay thang kỳ so chọn cái. Yaitu tentang Yesus. Kỳ chọn này hay mà na chú quan gì giả su. Paulus kemana-mana selalu dia berkata-kata tentang Yesus. Bulun bỏ lò hết to này bia kỳ song song chú hay chọn quan gì giả su. Masuk ke sinagog dia berbicara tentang Yesus. Kỳ chính nhịp to dù thay nhìn cái phi thòng kỳ giá hết con quan gì giả Dan su. sekarang di pinggir jalan pun dia berbicara tentang Yesus. Kiến ha cho lũ phòng biên kỳ giá con quan gì giả su. Nanti kita lihat ya di penjara pun dia berbicara tentang Nên Yesus. là chỉ cả con na cho cam lò li miên na kỳ giá hết con quan gì giả su. Di kapal karam dia juga berbicara tentang Yesus. Cho chìm cái sọ này bia kỳ giá con giả su ấy. Tiap hari, tiap saat
otaknya, mulutnya tentang Tuhan Yesus. 每天每时刻啊，佢上跟老乡上啊，佢讲啊，出系耶稣。 Hanya orang yang seperti itulah yang Tuhan pakai untuk memberkati dunia ini. 所以且通过將保羅安樣嘅人嚟知啊，上帝將要來用佢來帶復本嚟嘅世界。 Hanya Yesus, selalu Yesus. 唔係常常講單單耶穌，常常講。 Ada lagunya ya, Only Jesus, always Jesus. 有一條歌講單單耶穌，常常耶穌。 Jadi Paulus itu berbicara tentang Yesus kepada orang lumpuh itu. 所以保羅啊，佢出去講關於耶穌本嚟隻強強嘅。 Bahwa Yesus bukan hanya mati untuk dosa kita, 出講到耶穌啊，唔係單單俾自己嘅推 Dia 事， sudah bangkit dari kematian. 但係佢已經從死人復活 Dia 了， sudah naik ke sorga. 佢已經升天了。 Sekarang aku Paulus adalah utusan Yesus. 見下係保羅啊，係佢財產咧，耶穌財產嘅人。 Jadi dia berbicara tentang Yesus yang sedang di surga, tapi sebelumnya sudah melakukan begitu banyak mujizat dalam Injil. 所以佢傳咧啊，出去講到耶穌啊，雖然已經咗天上啊，但係啊以前啊，佢已經做了很多事情，做了世界，出去已經傳了福音。 Kalau kita lihat di Injil Yohanes pasal yang ke-9, 如果即個係看約翰福音ที่9章， ada orang yang lahir buta, 有人啊，佢係黑人重生啊， Tuhan Yesus sembuhkan. 從佢出世啊，佢出黑人耶穌醫治佢。 Ada orang yang lumpuh dibawa kawannya dari atas atap ke tengah-tengah Yesus, Yesus juga sembuhkan. 即係有人家係橋啊，有嘅朋友啊，帶佢哋去到耶穌嘅當中啊，從那個木洞飆下來。 Itu yang dikatakan Paulus ya tentang Yesus kepada orang lumpuh itu. 啊，了出去保羅所講嘅本嚟就強強嘅 Dan 人。 orang itu saya percaya matanya bersinar ya mendengarkan tentang Yesus yang bisa menyembuhkan orang lumpuh. 所以我相信啊，呢責任聽啊，關於耶穌啊，聽嘅人係出兩講啊，嚇，真聽到耶穌用病做很多事情。 Karena dia tidak pernah mendengar ada orang yang bisa menyembuhkan orang yang lumpuh seperti dia. 因為啊，佢從來都冇聽過有人啊，有醫治將佢呢種得到一種強強嘅病。 Dan Paulus atas pimpinan Roh Kudus, 然後啊，通過呢個聖靈嘅帶領啊， ayat 9b, 保羅啊，ที่叫下半節， dia melihat mata orang itu. 佢就看見嘅人做呢隻強強嘅人。 Orang itu punya iman. 佢就看到呢隻人有信心。 Iman timbul dari pendengaran akan firman Allah. 人家嘅信心被召啊，就通過聽上帝嘅話。 Yaitu imannya ini bukan hanya dia percaya pada Yesus yang bisa menyembuhkan tubuhnya, 保羅看見啊呢隻人啊，佢有一種嘅信心，唔係單單佢相信啊嘅信心，相信啊，佢有得醫治。 tetapi dia juga percaya orang ini bisa diselamatkan oleh Tuhan Yesus. 但係保羅就看見啊呢隻人啊，佢有信心啊，被有得救啊。 Jadi Paulus melihat matanya. 所以保羅就真正看見人做。 Ayat 10 dikatakan dia berkata-kata dengan suara keras. 第10節講啊，保羅就用太上說話， Bangun 佢講 di atas kakimu. 你用隻腳企起來。 Nah, mengapa Paulus bisa berkata seperti itu? 做咩保羅能夠咁樣講呢？ Apakah Paulus itu hebat? 係咩佢咁厲害？ Bukan. 唔咩？ Itu Roh Kudus ya mendapatkan perintah dari Tuhan Yesus, keluar kata-kata itu dari mulut kamu Paulus. 就係唔咩佢厲害，但係通過聖靈啊，通過耶穌嘅命令啊，佢就講出咁樣嘅話。 Dan orang yang mendengarkan kata-kata Yesus lewat mulut Paulus, itu bukan kata-kata Paulus loh, itu kata-kata Yesus lewat mulutnya Paulus. 呢啲人聽到你保羅講嘅話是唔係聽保羅自己嘅話，但係佢哋聽耶穌講嘅話，通過保羅嘅嘴。 Tuhan Yesus meminjam mulutnya Paulus mengucapkan kata itu. 就耶穌借出保羅嘅嘴啊，來講出咁樣嘅話。 Dan Paulus berkata, bangun di atas kakimu. 所以保羅對佢講，太上講，用一個腳企起來 Dan 吧。 orang itu dikatakan melompat dan berjalan-jalan ya. 我哋講到啊，嗰隻人就馬上跳起來啊，就行來行去了。 Dan kalau kita lihat mujizat ini hampir sama yang dilakukan oleh Rasul Petrus dan Rasul Yohanes di Kisah Rasul pasal 3. 看見咁樣嘅成績，即係就經驗到彼得
cho là cái sự thuần trong thi sắm trong giá hành kinh hàng có những cái xin chào. Nah, Petrus itu telah membawa Injil Tuhan Yesus dari Yerusalem, Yudea, Samaria sampai ujung bumi Kaisaria. Cái sự chết api tệ đi kinh tai làng là cái phụ gì mà从 Jerusalem,犹太, Samaria to Utian Ciha Cuhe to Kaisaria. Dan sekarang Paulus, Rasul Yesus Kristus juga sama punya tugas membawa Injil Tuhan Yesus dari Antioquia sampai Roma. So ji kinh ha lẹ Paulo à chú hay xong tí thùng trong sai phai cái gì na kỳ gia dự anh nhon chỉ mà ở lại tai lẹ phụ gì mà thùng lẹ cái Antioquia, onti à to lẹ cái Roma. Jadi tugas mereka itu sama tapi daerahnya berbeda. kỳ tên cái chỉ hay gì trong tan hay kỳ tên oi hi thi phòng hay thùng hay Kuasa Yesus diberikan pada Petrus dan Paulus sama-sama. chú gia su pun lẹ cái pi tẹt for Paulo cái khiển piang hay gì trong ấy Dan kamu lihat mujizatnya pun mirip, dan hay kỳ tên nên cái kỳ hàng cái xin chạ giá hay gì trong yaitu orang lumpuh disembuhkan. chú hay kiểu cái nhìn kỳ tên nên cái gì chi kỳ tên Kisah Rasul pasal 3, orang lumpuh disembuhkan itu orang Yahudi. cho sự thuần trong thi sắm trong à lẹ chạ tẹt gì chi cái nhìn hay gì chạ犹Thái nhìn Tetapi ini adalah orang tidak bersunat yang Karena- menyembah berhala. kinh ha li chạ nhìn na犹piang cái nhìn na kỳ mấy犹Thái nhìn liều kỳ hết một cột li cái nhìn na kỳ hết bay làm Yang siang ini. nhiều xong cái nhìn Jadi ayat 11 dikatakan ketika orang yang lumpuh ini dilihat bisa bangun, bisa berjalan-jalan, so ji xếp dị chạ na con to li chạ nhìn na chú hiểu hong hi lòi hàng lu hiểu hàng lòi hàng hi tadi saya sudah katakan ini terjadi di jalan raya yang ramai. ngày song song theo sen con có liều liều xí chín phạt sen cho liều cái lu song hả lu song Jadi học biển kita melihat ya, orang-orang itu sekarang apa yang mereka lakukan? so ji ju an to chung nhìn con kia na kỳ tên dàn theo con mãi nè Nah, mereka itu penyembah-penyembah berhala. lý tao chung nhìn na hết kinh bay nghèo xong cái Mereka adalah orang-orang Yunani. kỳ tên hết là cái si lạ nhìn na Seperti orang Tionghoa, banyak dewanya, banyak dewinya. si lạ nhìn na ăn chung Trung Quốc nhìn na kỳ tên kinh bay ăn to cả si Mereka menganggap di atas sana awan ada banyak dewa-dewa, banyak dewi-dewi. kỳ tên jin bia cho là cái dun tăng xong à ju ăn to si no Dan dewa-dewa dewi seperti itu adalah Allah buatan manusia ya. tan hết lý tao kỳ tên jin bị cái si na hết nhìn cho cái si na Bukan Allah yang sejati. mấy jin sin Jadi mereka menganggap Paulus dan Barnabas adalah dewa-dewa yang sekarang turun ke bumi. so ji kỳ tên jin bị kinh ha Paulo for Panapa hết là cái sin chai phai lòi cái ọ Jadi sin bị nhìn nó kamu lihat ya, di sini masuk kita poin yang ketiga. so ji kinh ha chỉ cả chú con kiên cho thi sắm tiệm liệu Poin yang pertama, Tuhan Yesus memimpin Paulus berkuasa dengan Barnabas mengabarkan Injil. thì chỉ tiệm theo xe na chỉ cả con kiên na cái chính mình chú hết chú giả su tai liang Paulo for Panapa chọn phụ gì mà pun kỳ tên khiển piang rồi chọn phụ gì Yang kedua, thì như tiệm Tuhan chú hết Yesus memberikan kuasa kepada Paulus karena dia rasul melakukan mujizat. thì như tiệm chú hết chú giả su pun Paulo chính biết Paulo hết chỉ giả si thua chú giả su pun Paulo khiển piang rồi kỳ hàng xin chạm Yang ketiga, ayat 12 sampai ayat 18. thì sắm tiệm chú chúng sip như chết to sip bát chết Di situ Tuhan Yesus memberikan Paulus dan Barnabas kuasa untuk melawan kesesatan. để tiệm mà thì sắm tiệm chú hết con to chú giả su pun Paulo for Panapa khiển piang rồi đối phu là cái chỉ tòn à Ayat 12 dikatakan mereka memanggil Barnabas sebagai dewa Jupiter ya. Dalam bahasa aslinya Jupiter. thì sip như chết à con to à kỳ tên chú kinh bi là cái Panapa xin bi là cái mụ sen à Ya, Muksen. mụ sen à Itu di Kalbar kan banyak gang namanya Muksen Keo ya. nah di cho là cái sika yu an to gang à ham to mãi à mụ sen keo hả Nah, Muksen itu bahasa Alkitabnya planet Jupiter. mụ sen à chú hết chỉ chung nhị trái sen hả Itu dewanya orang Roma ya. để chú hết lỗ ma nhìn cái xin à Tetapi bahasa Indonesia menerjemahkannya sebagai Zeus ya, itu dewa orang Yunani. tan hay họ lấy gì niệm bùn à phan giết to ham to là
木sen啊，佢哋就喊到丟失啊，你丟失就係咧sila nhìn cái sin à. Kemungkinan ya Barnabas tuh umurnya lebih tua daripada Paulus ya. 有可能可能啊，巴拿巴佢係比保羅嗰要些事啊，嗰羅啊。 Nah, Zeus ini punya putra namanya Hermes. 丟失啊，佢哋因為嘅sin啊，喊到丟失啊，要佢哋因為就要就來自喊到咩啊，Hieronymi啊。 Hermes itu adalah juru bicara dari dewa-dewa orang Yunani. 所以佢哋因為咧就sin啊，Hieronymi啊，就係sin vì咧嘅講法，代表講法人啊。 Jadi Paulus yang berbicara dianggap sebagai dewa Hermes. 所以佢哋就因為保羅係傳嘅人講法嘅人，佢哋就因為佢係Hieronymi sin啊。 Dan orang Roma punya nama yang lain dari nama dewa Hermes ini. 但係羅馬人啊，佢哋看了嘅sin啊，Hieronymi嘅sin嘅名就啷個樣？ Yaitu 嘅名喊到 Merkuri ya. 就喊到水神啊。 Di Pontianak ada hotel namanya Hotel Mercure. 啊，從昆天去隔離多出啊乜嘢？你路要就你講喊到 Mercure 嘅意思就係水神。 Nah, Mercury ini sebenarnya sebuah planet, 其實係一隻神。 tetapi oleh orang Roma dianggap di situ ada dewanya, dewa Merkuri. 但係羅馬人因為啊，錯你隻神啊，要嘅神哦，嘅神就喊到水神哦。 Jadi Hermes ya dan bapaknya Zeus sekarang turun ke bumi. 所以佢哋當佢哋看見保羅和巴拿巴時候啊，佢哋就因為哦，兩個兩隻神啊，降下來錯世界上哦。 Karena Paulus sebagai juru bicara dianggap sebagai dewa Hermes. 因為保羅啊係講法人啊，佢哋就因為佢係Hieronymi sin。 Jadi kata Hermes itu terkenal sekali di dunia ya. 啊，你隻名啊Hieronymi啊，錯你世界上係非常出名。 Ada pabrik Hermes itu dijual harganya barangnya bisa ratusan juta sampai miliaran ya. 要一隻打沙河，喊到咩啊？每次人嘅打沙嘅名喊到Hieronymi啊，錯你世界上最出名最貴嘅一隻打沙買要100個條，一隻多1 miliar lah。 Dan di dalam gereja kata Hermes juga dipakai menjadi hermeneutika, ilmu untuk menafsirkan Alkitab. 錯教會啊，即係要用到你嘅法，哦，你Hieronymi嘅法，教會啊，要一計可喊到嘅實先見呢，可啊，就用你嘅法。 Nah, hermeneutika artinya Alkitab bahasa asli itu bukan bahasa Indonesia atau bahasa Mandarin. 嘅意思就講到啊，你嘅先見嘅人本啊，唔係你真係本哦，但係就係錯你嘅希伯來本和你嘅希臘本。 Ibrani Perjanjian Lama dan Perjanjian Baru bahasa Yunani. 羅作啊，就係錯你嘅羅作就係用希伯來本，新作就係希臘本。 Kalau ini kita bagikan, ya, banyak kita nggak ngerti. 如果你人本嘅先見啊，拿來發出去啊，當人去夾不唔地嗬。 Nah, bagaimana bisa dimengerti? Harus diterjemahkan. 所以用本人家用曉分明啊，曉地曉明拍嚟嘅先見出啊，拿嚟翻譯出來。 Seperti kata Immanuel ya. 好像以馬內利嘅 Itu 法， bahasa Ibrani. 以馬內利啊係一介希臘法嗬， Hipak 係希伯 lepa. 來法。 Kalau dikasih tahu orang Israel mereka tahu Immanuel artinya apa. 如果即個係對你嘅猶太人講，以馬內利嘅等於天動，你係咪意思？ Tetapi kalau kita membaca Injil Matius pasal 1, 但係如果係即個讀馬太第一章， itu Immanuel dalam bahasa Yunani 以馬內利出嚟嘅希臘法， itu orang Yunani nggak ngerti apa itu Immanuel. 當來啊咧，希臘人叫做希臘人叫做唔知，你係咪喊到以馬內利？ Jadi perlu dihermenetikakan. 所以就按拿嚟解釋出來。 Nah, itu dewa Hermes ya. Menjelaskan arti apa Immanuel. 啊，就係用到咧佢法係按嚴密嘅法，就係只是一解釋啊，嘅只是係咪？ Artinya Allah beserta kita. 以馬內利啊，當人嘅只是就係講上帝留即個同在。 Coba kita buka Injil Matius pasal 1即個來打開馬太第一章 ayat 23 ya. 23節， Hanya dibaca dalam bahasa Indonesia saja. 單單用英語本來讀。
มาไทยที่ 1, 2, 3. Matius 1 ayat 23. มาไทยที่จิตจอง23 Immanuel itu bahasa Ibrani tapi diterjemahkan. 1, 2, 3. ยุ่งยี่ดิมือเลยทุมาไทยที่จิตจอง23 Sesungguhnya anak darah itu akan mengandung dan melahirkan seorang anak laki-laki dan mereka akan menamakan dia Immanuel yang berarti Allah menyertai kita. Nah, kata berarti itu dari kata Hermes ya. Oke ya, kong to Immanuel kayak jisi ya, kayak jisi cuhe kong to hi on nyimi holi. Jadi Hermes adalah dewa sebagai juru bicara dari semua dewa-dewi ya di angkasa sana. Soji kita nyin mili cak hi on nyimi ya cuhe kong fa jana, thoi piao chuan pu cái sina cho le jun tang Jadi mereka samakan Paulus dengan Hermes dan Barnabas dewa Zeus. Soji kita ju jin bi le polo he hi on nyimi sin jan heu le ke panapa cuhe tiu si sina. Ayat 13 mengatakan di kota Listra ini ada kuil untuk dewa Jupiter atau dewa Zeus. Ayat Ayat 13. ที่47啊講到啊，初日嘅路西特嘅神愛啊，就嘅神廟啊， Yang menyembah dewa Jupiter. 叻只神廟啊，kita cuy kin pai叻嘅木神神啊， Dan di situ ada imamnya. OK，就嘅指示哦， Langsung membawa binatang-binatang korban. 當kitaทั้ง到啊，叻只啊指示就馬上帶通bud哦， Membawa sapi-sapi ya 帶嚟到牛啊， untuk dipersembahkan. 愛來先上啊半波羅佛班啊巴， Karena dewa mereka anggap sudah turun ke bumi. 因為kita上到啊kita嘅神啊已經降臨落初嚟時嘅上啊。 Ayat 14 dikatakan Tuhan Yesus memberikan Paulus dan Barnabas kuasa untuk mengalahkan kesesatan. 所以初14節啊，即係就看見我主耶穌主半列班啊巴佛波羅權柄啊，我來搭派列嘅指導啊。 Jadi orang yang datang tuh banyak sekali. 嗰時候啊，你中年係按多來哦。 Kalau bukan Tuhan Yesus yang memberikan Paulus dan Barnabas kuasa, mereka nggak mungkin melakukan hal-hal berikut ini ya. 如果係唔係主耶穌半波羅佛班啊巴，安樣嘅權柄啊，佢哋冇可能做出安樣嘅事情。 Apa yang mereka berdua lakukan? 佢兩手做了買呢？ Langsung mengoyakkan pakaian mereka loh. 佢哋就馬上啊，把佢哋做一衫褲嚟拔開來。 Artinya mereka menunjukkan kepada orang banyak itu, 主只是講到佢哋愛表現俾咧中年看， kami ini punya daging yang sama dengan kalian. 主一般佢哋看啊，講佢哋啲啊捱單啊，要咧嘅要提倡而但係種種嘅。 Karena ayat 15 Paulus berkata, 人哋是唔只只個看見， hai tuan-tuan, 保羅對佢哋講啊，你哋啊， mengapa kalian melakukan semuanya itu? 做咩安樣做呢？ Kami adalah orang yang sama dengan kalian. 捱單係人啊，從而但係種嘅人， Jadi dia membuka pakaiannya. 所以佢哋就把佢哋嘅衫褲拔開來。 Kemungkinan Paulus dan Barnabas sudah tidak pakai baju. 有可能啊，佢哋用脱下佢哋衫褲啊，冇着衫褲了。 Sama daging kita loh. 半佢哋看佢哋嘅要提啊， Kami ini bukan dewa. 講佢哋啲捱單唔係神，捱單係人啊， Sama dengan kalian. 從而但係種。 Nah, kami datang ke sini untuk mengabarkan Injil Yesus kepada kalian. 我哋來到可利亞，人比愛傳福音，主耶穌嘅福音半熱單。 Memberitakan Injil supaya kalian meninggalkan semua kebodohan kesia-siaan ini. 除咗傳福音半熱單啊，是當熱單向巴力、烈熱切啊、亞斯前啊，熱單相信咧啊，離開啊。 Apakah di atas ada dewa Hermes? 係咩真是錯了天上當有了嘅去安尼米神啊？ Enggak ada. 冇， Apakah di atas ada Dewi Kuan Im? 係咩錯了天原當有個人樣？ Enggak ada. 冇， Itu adalah roh jahat yang menyamar ya sebagai Allah untuk membohongi manusia. 要喺出喺呢度下年啊，來加上帝啊，來供人啊。 Jadi waktu saya kecil ya, pada bulan 8, 當彼得傳托行些時候啊，出喺咗8月啊， bulan 8 orang Tionghoa ya, 出喺咗了嘅炎辣嘅8 yaitu 月。 perayaan kue bulan.
当这个中国人纪念那个十月饼个节啊， Nah, waktu itu di Nangapino nggak ada yang namanya PLN, nggak ada listrik. 嗰時候出邊話出望要天， Nah, perayaan kue bulan itu pada malam tanggal 15 itu bulan purnama, terang sekali. 所以人家紀念了8月8啊，出係十月餅個節啊，出差那個佔啦8月15號啊，15號8月， Itu terang bulan ya. 日光出暗亮哦。 Jadi kita bermain-main di luar. 細年啊，我等嗰時候出到外面冇喺外面搞， Tidak ada listrik ya. 嗰時候冇天火， Jadi terang karena bulan. 但係要暗亮嘅光啊，人比那個日光嘅亮。 Dan orang Tionghoa berkata, coba lihat bulan ya. 所以唐人主講啊，嘅15號8月，你等看上去嘅。 Ah, di situ kan ada gambar itu Dewi yang cantik di bulan tuh. 講錯啦，嘅日光都落，你等要看到要日咋，每自然按正啊 Ah,。itu Dewi loh. 啊，嘅出事 Ah, 咯， yang kita sembah. 佢講出事嘅拜嘅事。 Dan dulu orang bilang, kamu wajahnya cantik seperti bulan. Ya 所 kan? 以啊，常常啊，人家會把人家正嘅人啊，佢講哦，一面按正，按 Wah, 中日光哦。 Sebelum manusia sampai ke bulan, wanita kalau dibilang wajahmu cantik seperti bulan, dia senang sekali ya. 所以啊，以前啊，人係問塔多日光嘅時候啊，如果你就每自然家把佢嘅面按長日光，佢知道按歡喜哦。 Tetapi setelah Amerika mengirim Apollo ke bulan, orang mendarat ke bulan, 但係啊，從那個美國啊，曾經幾個日責人啊，塔多那個日光嘅 TV 啊， melihat bagaimana bulan sesungguhnya, 嘅時候啊，人做 TV 啊，看見啊，其實那個日光係用餅， ada nggak Dewi di situ? 係唔係真實錯那個日光要閃？ Ada nggak Dewi yang cantik di bulan? 係唔係真見錯那個日光要按正嘅每次 Nggak ada. 冇。 Bulan itu gersang sekali. 要嘅出係嗱，那個日光啊，係按乾啊， Nggak ada pohonnya, 冇半條樹， nggak ada binatangnya. 冇半隻動物， Jadi seperti padang pasir. 按像空隻， Jelek. 按正。 Nah, Kalimantan lebih cantik daripada bulan. 有可能即個Kalimantan pilih嘅日光 Pasti 當 pasti 個 lebih cantik. 日天個正。 Karena di sini ada tumbuhan, ada bunganya. Di sana nggak ada apa-apa. 人比起個好哩啊，還有種花，要去看到正啊，好嘅是冇半條。 Kalau sekarang So- orang yang belajar dikasih tahu wajahmu cantik seperti bulan, pasti dia nggak senang. 所以如果要讀書嘅人啊，見下地多啊，人家去個日光看個日光用病啊，人家把嘅面喺窗日光啊，其實天唔會喜歡了。 Kenapa orang bilang di sana ada dewa-dewi? 啊，做咩以前人家要講好嘅日光當要善啊？ Paulus bilang ini sia-sia 保羅對佢哋講啊，你哋按用嘅相信啊係冇用嘅， karena 空嘅， kalian dibohongi oleh iblis. 你哋係半魔鬼騙了。 Nah, sekarang Paulus mengatakan kepada mereka, kami mau membawa kalian berbalik arah kepada Allah yang hidup. 所以保羅啊，出對佢哋講啊，見下我哋傳你哋傳半你哋福音出去帶你哋轉頭啊，來認識真神啊。 Jadi saya menganggap ya Paulus waktu dia berbicara itu beratus-ratus orang loh mendengarkan dia loh. 所以我認為啊，當保羅用講話對了眾人，我相信係按道嘅眾人啊，要記下白上。 Kalau dia tidak dikuasai oleh Roh Kudus, dia pasti nggak berani ya. 如果保羅嘅時候啊，係唔係先靈帶領佢哋天佢冇用嘅勇敢。 Mengatakan kepada mereka ya, Jupiter itu sia-sia, nggak ada Jupiter itu ya. Jadi Jadi gimana? Merkuri itu nggak ada. 日天保羅冇用勇敢講啊，那個木星啊，那個水星啊，係冇嘅空嘅。 Tapi Paulus mengatakan yang ada itu adalah Allah yang hidup. 但係啊，反過來保羅講，要嘅就係真神啊。 Dia mengajarkan mereka dua hal di situ, 嘅時候保羅出教訓佢哋兩件事情， yaitu Elohim Bara dan Yehovah Jireh. 就係講到那個從初者，上帝係從初者嘅那個二次者， Jadi GP Ca. 二批者。 Jadi Elohim Bara dia mengatakan Allah yang hidup itulah yang telah menciptakan langit, bumi, kemudian laut dan segala isinya. 保羅講本佢哋啲上帝係那個從初者，就係講佢哋啲啊，真嘅上帝已經 Fat Esongti. 佛嘅上帝已經創造那個天地，去和那一切萬物。 Jadi kamu dan saya itu ciptaan Tuhan.
所以保羅出解釋俾佢哋啲你tenang for ngày hết sống tí trong choi. Dan kalau ada dewa-dewi itu ciptaan manusia ya. Dù có dữ lý đâu ca sĩ na hết nhìn choi. Dan Paulus mengatakan hanya Allah yang hidup yang telah menciptakan alam semesta yang boleh kita sembah. So di Paulo chú cả cái tên công chú ấy tan là chính sĩ na nhìn chẳng khó gì bay à. Jadi ayat 16 dikatakan kepada mereka, So di 16 节啊，Paulo chú trái tuy cái tên công di waktu-waktu lampau cho di前啊，古前 Allah mengizinkan manusia Song ti hành chính hi nhìn berjalan sesuai dengan pikiran mereka masing-masing. chính hi nhìn mình na cháu cái tên chỉ cả cô nhìn cái sự sống hi kỳ hành cái tên cái sen Tetapi Allah tidak pernah tidak punya saksi. tan he à Paulo công à song ti à mò dịch ha mò diu kiên chính nhìn đấy bỏ Apa itu saksi ya? kiên chính nhìn hay mai Nah, saksi itu ada dua. kiên chính nhìn thiên ở diu liong cái Yang pertama-tama itu alam ciptaan Tuhan, thì dịch à chú hay là thiên thi ban bút yaitu membuktikan dunia ini ada penciptanya. chính mình à lia dịch chết thiên thi ban bút diu nhìn cho à diu dịch chả cho nhìn à Jadi apa tujuan Allah menciptakan alam semesta? so dịch song ti à trong cho là cái thiên thi ban bút diu cái máy mũ tịt na Untuk siapa ya bumi ini ya cái diciptakan? cho lại pun man nhìn Untuk Adam dan Hawa, chú lại pun atong ha ba supaya kita menikmati kebaikan Allah di muka bumi ini. chú ấy sĩ to chỉ cả atong ha ba cái heo thôi à heo lại hiong siêu là cái cho là sĩ cái sao Walaupun manusia sudah jatuh dalam dosa, suy dàn nhìn chỉ kinh tiệt lọ chui ọ Allah itu tetap baik sama kita loh. tan he song ti dịch chít chú he cho san si pun chỉ cả Dikatakan di sini Allah tetap memberikan hujan kepada kita manusia. Holy Paulo thì sang cái tên là song ti à ra he ký dàn pun chỉ cả gì sôi Ayat 17 dikatakan dia juga memberikan kita musim-musim panen. thì sip itu je 17. sip chít chét à Paulo já còn song ti à chỉ chặt pun chỉ cả là cái ham to mãi siêu cột cái si kia à Kalau kamu menanam padi, kiến ha dù có như hết trung bỏ nhỉ pada satu saatnya bisa panen. trung to dự thôn si kia dự thiên chỉ cả ơi siêu cột Jadi waktu kamu panen, kenapa bisa terjadi? tông nhỉ siêu cột à trong mấy hiểu siêu cột Itu Allah yang berikan pada kita loh. là dự thiên chú hết song ti pun nhỉ Kalau terjadi hujan, kenapa bisa terjadi? dù gì suy con hà lời trong mấy bây giờ Tuhan yang kasih. song ti pun đấy Jadi kita jangan lupa ya, so chỉ cả một mong kia waktu kita makan, kita punya makanan, itu Tuhan yang kasih kepada kita. tông chỉ cả dù phan hồ xịt à chỉ cả ấy ký tẹt à là hết song ti pun chỉ cả Manusia sering lupa akan hal itu. nhìn chú song song bên mong kia Tapi kalau ayam bisa berbicara, tan he dù có đi theo đi chặt kè họ đi chặt kè theo công pha kalau burung bisa berkata-kata, dù có đi theo tiêu à thì theo công pha di sana banyak pohon, ada burungnya. họ trong kín hà chỉ cả con tàu dù ăn tàu su dù tiêu à Kalau burung itu bisa ngomong, dù có cái tiêu hết theo công kamu pha tanya sama dia, nhìn muốn kia burung-burung, kamu bisa dapat makan dari mana? nhìn muốn cái tiêu à tiêu nhìn theo tẹt to là xin bự chúng nó biết lời Kamu kan nggak nanam, nhìn chú mò chung mà kamu nggak punya gudang, nhìn ra mò dù máy gudang kok mà kamu bisa makan? cho mà nhìn bao nhiêu họ xin Tuhan Yesus bilang, burung tahu Tuhan yang kasih mereka makan. chủ gia số con chỉ cả tiêu ấy chỉ à cái chú hẳn tia song ti pun kỳ tên xịt à Tiap hari burung bangun, pasti dia nyanyi ya. hay mấy nhị con à mi cháu xin nhị cho không hay là nhị thăng to đi tiêu trong có Memang burung kalau bangun dia nggak nyanyi kalau dia sakit ya. dù có nhị chặt tiêu hết bật phiêng lại chỉ à kỳ trăng mò trong có không Saya pernah menangkap ya burung gereja di rumah saya, dia jatuh, dia sakit, lemah vì sekali thế dia. chọn thọ à chọn kinh con to dù nhị theo tiêu à trong ngày tên cái bục khát tép hà lời bật phiêng này à Jadi kalau pagi-pagi dia nggak bisa berkicau karena dia sakit. cái theo tiêu à mi cháu xin à kỳ ngày không hay là một thăng to kỳ trong có kêu à dính biết kỳ bật phiêng Tetapi kalau kita lihat burung yang lain,但係如果係傾空啊，嘅調只架坤啊， pagi-pagi dia sudah bernyanyi 做啊，其中已經衝過了。 karena dia mau pergi keluar cari makanan yang Tuhan sudah sediakan. 人哋佢一出 fail 啦，一出啦，一去潛蝕啊，上帝已經準備了半個燈。 Burung itu nggak malas menunggu makanan di pohon itu saja. 一條調啊，佢咩啊爛事哦，佢好嘅好將所蘇當一邊燈嘅
cái xịt bụt lỏi Dia pergi dari pohon satu pohon lain mencari makanannya. kỳ chút hi chúng dị thiểu su to lăng ngôi dị thiểu su hi chìm xịt Kamu tanya sama dia, pohon itu siapa yang kasih kamu burung? so jadi nhìn kỳ à tiêu leo su mà sập bún nhé Pasti dia jawab, Tuhan yang kasih saya. thiên kỳ bởi anh nhỉ song tí bún nè Nah, Paulus itu menggunakan ya saksi-saksi ini untuk menjelaskan kepada orang-orang di Listra. so jadi Paulo chu dung anh yung cái chín mì na lỏi cái xịt bún là cái lu xịt tết cái chung nhìn Ayat 17 bagian terakhir dikatakan jantung kita manusia itu bisa bersuka cita karena makanan dan sukacita yang lain. so jadi thô xịt chết hấp pan chết à Paulo con à chỉ cần nhìn cái gì mà bôi hiệu yu hi phone à jin bi yu xịt bột Jadi di sini Paulus mengajarkan satu Elohim bara, yang kedua Yehovah Jireh. so jadi holy à Paulo chu cao huyên kỳ tên lượng khen si xin chu thi chỉ đây chu hay quang to song ti hay chong cho trả thi nhi chu hay song ti hay chuẩn phi John Pica. Elohim bara, Allah menciptakan semua ini untuk manusia. Elohim bara cái gì si chu hay quang to song ti à chong cho là dịch chết ban bụt Kejadian pasal 1 dan pasal 2. cho chong si cái thi chong thi nhi chết chỉ cả khôi dịch thục Kemudian Allah menyediakan setiap keperluan kita dan burung-burung ya dan yang lain-lain itu dalam Kejadian pasal 22. Chẳng theo cho là cái chong si cái thi nhi nhi chong chỉ cả con còn gì song ti à kỳ hay chuẩn phi trả kỳ chuẩn phi dịch chết chỉ cả si giao cái Jadi kamu jangan khawatir ya. so jadi nhị tên si sao Apa yang kita perlupakan Tuhan pasti sediakan. chỉ cả si giao ơi xịt cái song ti dịch thiên bơi chuẩn phi Apa yang perlu kita pakai Tuhan pasti cả sediakan. ơi cho ơi song ti ra bơi gì phi bún chỉ cả Dia selalu menyediakan apa yang kita perlukan. song ti song bơi chuẩn phi chỉ cả si giao cái东西 Tetapi yang lebih daripada itu, tan hay cháu có là dịch chết tiap hari kita perlu firman-Nya. chỉ cả si giao ấy mi nhị chú hay cái pha Jangan lupa tiap hari membaca Alkitab. mò mong ki mi nhị nhị tên ơi thụ xin kỳ nó Tiap hari berdoa. mi nhị ơi to co Nah, baru kita mendapatkan ya makanan rohani dari Tuhan. so gì chỉ cả chẳng hiểu tệ to là cái lượng xịt chú hay sụ lên cái xịt bột Kita di sini bersyukur ya. chỉ cả cầm chia song ti à Dalam họ lìa keadaan yang berbahaya seperti itu, tông Paulus dan Barnabas ya, dalam keadaan berbahaya. chỉ cả cầm chia song ti chỉ cả con kia na cái gì hay wa bulun Paulo và Barnabas cho anh yung mi hiểm cái情况à Menghadapi orang yang begitu banyak. miễn tuy anh yung ăn to cái chung nhìn Yang na lagi ngaur mau menyembah berhala. chú hay dính cho kỳ tên hay gì nè à ôi là kinh bay kỳ tên à Mereka dipakai oleh Tuhan Yesus berbicara tentang Allah secara benar. tan hay à song ti dàn theo lý dung kỳ lượng xá lời con chín cả phật cái xin pun kỳ tên thang Yaitu Allah yang menciptakan dan Tuhan yang memelihara kita. chú hay con bụng kỳ tên thang song ti hay chong cho ban thiên thi ban bút à dàn theo chuẩn phi dịch chết pun kỳ tên cái song ti Ayat 18. thì sip bát chết Walaupun ya kata-kata itu sudah dikeluarkan, suy dàn kỳ tên con liệu anh ăn to cái pha tapi orang-orang itu nggak mau dengar ya. tan hay li tao chung nhìn chạm mỗi thằng Mereka tetap ya mempersembahkan korban kepada dewa-dewa mereka. kỳ tên à kỳ dàn ra dịch chết à lời pa kỳ tên chuẩn phi liệu cái mày à Senci. Sian pun kilong sa. Yang keempat, pelajaran yang terakhir, Dàn theo thi si tiệm chui theo dịch tiệm. ayat 19 sampai 20. Sip kiu chết to như sip chết. Tuhan Yesus ya memberikan mereka berdua kekuatan untuk menghadapi penganiayaan. Chu giả su thi si tiệm chu giả su pun Paulo và Barnabas là cái khiển biang à lực lượng lời miên tuy là cái bịt bẹt à. Ayat 19 kita melihat ya orang-orang Yahudi dari Antioquia dan Iconium Chỉ cả con kiên sip kiu chết à. Họ lấy con to li tao chung nhìn à chu ấy chung là cái on ti à bỏ là cái gì còn niệm cái nhìn à. itu orang-orang Yahudi ya Kỳ tên hay su gì犹Thái nhìn datang dari dua kota itu chung là lượng chặt sáng si lời to. ke kota Listra Khi to là lu si tẹt cái sáng si. dan menghasut orang-orang Listra yang menyembah berhala. Kỳ tên chú tôi là cái Lucy tại cái chung nhìn à thiếu so kỳ tên à lời chúng sa theo chui là cái Paulo Mereka menghasut ya orang-orang di Listra untuk sekarang ya
mengatakan Paulus dan Barnabas adalah penjahat. Kita tu bong bud ah theo soli teu ni na, oi loi ba le ke Paulo ho panapa he fai ni na. Sebelumnya orang Listra menganggap ya kedua orang ini pahlawan, dewa yang turun dari langit. Tong kita mang loi si hewa, le ta lu si te ke chung ni na kita si nin bi Paulo ho le ke panapa he sino chung tian song kong ha loi ya. Yang begini. Kita nin bi ya ki long sa he anyung ya. Tapi orang Yahudi yang jahat ini bisa menghasut orang, mengatakan mereka itu adalah penjahat. Tan he tong le ke long cha sang si ke yu thai ni na loi to a kita nen ke theo so le lu si te ke ni na jin bi le Paulo ho panapa he anyung he fai ni no. Akhirnya ya Paulus dan Barnabas, ya khususnya Paulus, diseret keluar kota. Sito jan hewa Paulo thit phet a ki long sa chu pun ki ten lo chu hi chung le lo chu sang ngoi ya. Dan Paulus dilempari dengan batu. Ki ten chu pa ju sa theo siang le ke sa Paulo. Paulus pasti mengerti ya, orang Yahudi kalau mau membunuh berdasarkan agama ya, pasti menggunakan batu melempari orang itu. Ke si hewa Paulo ji thiên min pa a ju thai ni na ju ko oi sat ni na jin bi choi ni na ki ten ji thiên. Karena agama ya. Jin bi kau ge mun thi a ki ten ji thiên yung sa theo siang nin to si. Sekarang juga banyak ya di dunia ini agama-agama yang menggunakan kekerasan untuk membunuh orang ya. Kin hai si thoi ja hai ju an to kau a ki chung le ke Kita ini kian piang. ki ten ke khian piang a loi Sat sat ni ni na. Ini seperti agama Yahudi ya. Chu an chung le ju thai kau jong. Dan Paulus pernah mengalaminya. So ji Paulo chu kin ko anyong ke Dia pernah melihat Stefanus dirajam dengan batu. ki ja khon ken ko si thi fan nyong pen pun yin yung sia sa theo siang si. Sekarang dia sendiri yang dirajam dengan batu oleh orang Yahudi. Kin ha ki chi ka kin nya mo le teu ju thai ni na yung sa theo siang ki. Dan orang yang melempari batu kepada Paulus menganggap dia sudah mati. Heu lo ya ki ten siang ki sa theo ke ni na ju jin bi ki si het le. Xiong to ki si het lo. Dia sudah tidak bergerak ya, saya rasa ya. Jin bi yang xiong sin na ke si heu Paulo ji thiên meu thiên thung le. Dan sudah luka parah. Ji thiên ki siu to an to song a. Akhirnya Paulus ditinggal, dipikir sudah jadi mayat. Heu lo ki ten chu pa ki pyong he a ki ten xiong to ki si het lo. Nah, tetapi kalau kita lihat ya di ayat 20, Tan hai chu ga chi ka khon 27. para murid itu datang ya berdiri di sekitar Paulus. Jan hewa ju mun thua di pan ke mun thu loya ki ten chu pa le ke Paulo bi cho. Dan ini satu penghiburan untuk kita sekalian ya. Le he ji cha on bi tu chi ka. Orang Yahudi jahat kepada Paulus, Bulon le ke sui jan le ke ju thai nin tui Paulo an fai. tetapi Tuhan Yesus mengirim murid-muridnya ya mengelilingi Paulus. Tan he chu ja su chai phai ke mun thu loi bi cho le ke Paulo. Artinya dalam perjalanan misi ini ada orang lumpuh sudah percaya, tapi juga ada banyak orang Listra sudah percaya Yesus. Chu ji si kong to a cho ke chai chon ke lu chi na Paulo chai chon ke lu chi na. Orang lumpuh sudah percaya, Me tan tan ji cha kyo kyo ke nin sin liao ja su tapi a. di sini banyak orang murid yang sudah percaya. Jika kon kiana kin ha ja ju lang ngoi an to mun thu ji kin xiong sin ke le. Mujizat hanya bisa memberikan orang sakit tubuhnya jadi sehat. Tan jika ki to a sin jia a tan tan heo tai loi sin thi ke khian khong. Orang lumpuh bisa berjalan, Ho chong kyo kyo ke nin bai heo pian hang lu le. orang buta bisa melihat. Hat mu ke nin bai kon kian le. Tapi Injil lebih hebat daripada itu. Tan he ko thai ke sin jia chu he fu ji ma pi lia ko li ho ya. Bisa membawa orang punya hidup kekal. Heo tai pun nin ka jun sen a. Kalau kamu ditanya apa yang lebih hebat daripada mujizat adalah Injil. So ji nin ka ju ko mun ni a ma ai pi lia ke sin jia ko li ha ya chu he fu ji ma. Setiap orang percaya diberi kuasa mengabarkan Injil. Mi cha xiong sin ja su ke nin a song ti pun ke khian piang loi chon fu jim. Tetapi tidak setiap orang percaya diberi kuasa melakukan mujizat. Tan he a mo mi cha nin a mi cha sin ja su ke nin a song ti pun ki khian piang loi ki hang sin ja. Hanya rasul-rasul yang punya kuasa melakukan mujizat. Chu he tan tan si tu ju anyong ke khian piang loi hang sin ja. Sekarang kita tidak punya kuasa melakukan mujizat.
ha cika mo anyo kian piang loi ki hang sin jak liao. Tetapi sekarang kita punya kuasa memberitakan Injil. Tan he cika jiu ke kian piang kin ha chu he hi chon fu jim. Pertanyaannya, sudah belum kita memberitakan Injil? Mun thi he me kin ha cika ji kin chon liao fu jim. Kamu tahu nggak apa itu Injil? Ni ti mo mai ham ta fu jim. Injil itu 4 buku. Fu jim jiu si pun su. Injil itu 4 berita. Fu jim nya jiu si cak xiao sit. Injil itu 4 perintah. Fu jim nya jiu si kai min lin. Injil itu 4 generasi. Fu jim nya quan ji si kai si thoi nin. Itulah yang Tuhan pakai sampai Yesus datang untuk menyelamatkan manusia berdosa. So ji dia chu he song ti jung he loi kiu nin. Memang di gereja kita nggak melihat orang lumpuh bisa berjalan. Sui jan kin ha cho kau fi tu lao chi kam mo khon kien o jiu ji cha nin kyo kyo a ba hiu pian hang lu. Ibu yang di belakang nggak bisa jalan, tetap dia nggak bisa jalan. Sui heu cho ke cha phu nin ka chi ka khon kien ka kyo mo ma jiu li ki to kin ha ja he mo ma. Tapi dia sudah percaya Yesus. Tan he ka sim ji kin siong sin liu ja. Artinya apa? Dia sudah punya hidup kekal loh. Ji si chu kong to ki jiu kin tek liu jun sen lo. Itu lebih baik daripada kaki bisa berjalan tapi nggak percaya Yesus. Ji tin le he ho ko du ko ke kyo he hang lu tan he kin sin ja su. Kamu melihat ketika Paulus berdiri, So ji si ka khon kien tong ja su ki hi loi si bukan heu. Jasu, Paulus. Polo ki hi loi si heu. Dan mereka itu sama-sama masuk kembali ke kota Listra, ayat 20. 27 講多幾單就斜斜在進入了嘅路西特嘅城市行。 Hari berikutnya, Paulus dengan Barnabas pergi ke kota lain yang bernama Derbe. 然後隔日日啊，就係天日日啊，幾單就斜斜進入到呢隻城市喊到比奇， Kenapa ke Derbe? 做乜去比奇啊？ Melanjutkan mengabarkan Injil. 就係繼續下去傳福音。 Tidak disebutkan di Derbe ada mujizat terjadi, 然後冇講多出嚟比奇就要發生神蹟咧。 tetapi di Derbe Paulus bertemu dengan seorang pemuda yang bagus sekali. 但係後來即係佢出嚟嘅比奇啊，保羅認識呢隻暗號嘅人 Yang dia anggap sebagai putranya sendiri. 對住呢隻人強人啊，佢看錯佢按唱係嘅例子咗， Namanya 佢 Timotius. 就係提摩太啊， Yang dia didik 佢教曉呢人 menjadi 啊， pengabar Injil, 神被呢隻傳福音嘅人， menjadi gembala sidang. 神被牧者人， Jadi sebelum Paulus mati, 所以當保羅猛死嘅時 dia 候， menulis surat pada Timotius 佢寫信本提摩太， dalam 2 Timotius pasal 2. 嘅信就係提摩太前書嘅後書。 Tadi saya sudah katakan Injil 4 buku, 頭先我講過，福音係關於四本書， 4 berita, 關於世界小説、 4 perintah, 世界命令， 4 generasi. 關於世界時代人。 Paulus, 第一人就係保羅， Timotius, 然後第二胎嘅人就係提摩太， murid Timotius, 第三胎嘅人就係提摩太嘅 dan 學生， murid dari murid Timotius. 第四胎就係提摩太學生嘅學生人。 Ini artinya walaupun ada penganiayaan, Injil itu harus tetap jalan. แล้ว處之時講到啊，雖然要逼迫啊，福音一天愛繼續傳下去。 Gereja kita juga harus seperti itu. jika ke教會家熱將愛安樣做， Apapun yang terjadi, Injil harus tetap dikabarkan. 無論乜嘢事情發生，自家熱天愛傳福音， Supaya ada orang percaya Tuhan 是都要 Yesus. 人相信耶穌。 Hari ini kita sudah belajar 4 hal. 今日自家學了四件事情。 Sebagai bukti Tuhan Yesus itu ya memimpin Paulus dan Barnabas melaksanakan amanat agung. 呢四件事情就係證明主耶穌已經帶領保羅和巴拿巴舉行大使命。 Yang pertama, 第一個 ayat 證明， 8 sampai 9a. 第八節到第九上半節， Tuhan Yesus memberikan kuasa kepada Paulus dan Barnabas mengabarkan Injil di kota Listra. 第一個證明就係主耶穌搬了保羅和巴拿巴權柄傳福音出了嘅路斯特上。 Yang kedua, 第二個證明， Tuhan Yesus memberikan kuasa kepada Paulus sebagai rasul melakukan mujizat, orang lumpuh sejak lahir disembuhkan dengan kata-kata Yesus yang Paulus ucapkan. 主耶穌搬保羅神被一隻使徒權柄來舉行神蹟，而且一隻強國嘅人用嘅法同耶穌嘅法通過嘅罪。 Sekarang kalau kita mau gunakan mulut kita mengatakan kata-kata Yesus tentang Injil, kuasanya juga sama seperti Paulus. 就像見下，如果即個愛
用这个罪本耶稣，加错用这个罪来传福音吗？其实本这个用强兵要带领人家信耶稣。 Dan saya percaya pasti ada orang mau percaya 我 Yesus. 相信天会有人家爱信耶 Tadi 穌。 dikatakan bukan hanya satu orang lumpuh tapi banyak murid di kota 係 Listra. 咩？頭先係講過，唔係單單只隻橋腳嘅人先，但係要冷咪按到門徒出嚟嘅路士的上行。 Yang ketiga, 第三咩？ Tuhan Yesus tuh memberi kuasa kepada Paulus dan Barnabas melawan kesesatan. 主耶穌本了嘅保羅和巴拿巴強兵來對付了嘅異端， Dengan mengajarkan Allah itu Elohim bara dan Yehovah Jireh. 通過兩界教訓，就係關於上帝係一界種錯者和上帝就係一界準備者。 Yang terakhir keempat, 第四嘅證明。 Tuhan memberikan kekuatan kepada Paulus dan Barnabas menghadapi penganiayaan. 主耶穌本保羅和巴拿巴力量來面對了嘅逼迫， Hampir-hampir saja Paulus mati. 通過了逼迫啊，嗰時候保羅險險死hết， Kenapa dia tidak mati? 但係做咩佢唔會死？ Karena tugasnya belum 因 selesai. 為佢嘅責任忙做辦， Sebagai penutup, 最後 untuk menyambung khotbah saya tentang reformasi, 我來接下上集禮拜係講關於改革嘅題目嗬。 reformasi memiliki 5 slogan. 改革嘅題目啊有5點嗬。 Yang pertama adalah solus Kristus, hanya Kristus saja. 第一就係講單獨基督。 Paulus kemana-mana selalu Tuhan Yesus, tidak ada yang lain. 這個看見保羅佢當那邊佢就係單單講耶穌，冇撇咗嘅。 Di jalan juga Yesus, di mana-mana selalu dia berbicara tentang Yesus. 佢到路旁邊，佢當那邊佢就講關於耶穌。 Kita juga harus sama ya. 這個就係一種哦， Kemana-mana selalu Yesus. 佢當那邊係講耶穌， Nggak ada yang lain. 唔係講撇種。 Yang kedua sola scriptura, hanya kitab suci saja. 第二就係單獨聖經， Yang ketiga itu Tisamketun. sola gracia, hanya anugerah saja kita bisa selamat. 就係單獨恩典，就係單通過恩典先叫得救。 Yang keempat, hanya karena iman percaya Yesus kita bisa selamat. 第四 Sola 個 fide. 點就係單獨信心，就係通過信心先叫得救。 Kalau hanya tiang, rumah itu tak cukup, hanya 4 tiang. 但係日雞部啊，如果係單單要四隻頓唔夠。 Di atas 4 tiang itu ada atap namanya Soli Deo Gloria. Segala kemuliaan untuk Allah. 坐了嘅四隻頓上面啊，日天愛要嘅木東啊，就係嘅木東係買就係日切用咗歸本主。 Di mata Yesus yang paling mulia adalah gerejanya bisa berdiri. 坐耶穌嘅面前啊，最重要嘅就係嘅教會要本人建立。 Gereja berdiri, orang bisa percaya Yesus. 如果要教會要人建立嘅教會啊，日天不要人相信耶穌， Ini adalah kemuliaan yang paling tinggi. 你最高嘅榮耀。 Nah, minggu yang lalu kita sudah berbicara tentang Yohanes Calvin. 上集禮拜次家要講過關於嘅約翰加尼本。 Umur 27, dia sudah menulis buku setebal ini ya. 你隻加尼本啊，當佢27歲時候，佢已經寫出一本按盤嘅書啊， Dasar-dasar agama Kristen. 佢係講到基督教嘅根基。 Buku ini dalam bahasa Latin, 你嘅書係錯拉丁文， sekarang diterjemahkan dalam bahasa Inggris, 就本人翻譯去到英文， dikirim kepada Raja Prancis yang bernama Francis. 然後就寄到本嚟嘅法國嘅王，喊到 Francis， Mengatakan kepada dunia kesesatan gereja Roma Katolik. 佢係一本世界嘅人哋關於嚟嘅羅馬天主教嘅異端， Yang sudah tidak sesuai Alkitab. 佢係關於佢哋嘅教訓啊，已經走錯聖經了。 Nah, dari buku ini yang sudah 500 tahun hampir ya, 所以通過呢本書啊，就係已經睇咗是要500年嘅書啊。 gereja sekarang yang memiliki banyak buku yang namanya Systematica Theologia. 所以基督教就要喊到呢個神學嘅系統。Itu yang pertama ya. 通過加尼本書嘅得到咧，第一咧就係神學系統。 Yang kedua, apa yang Calvin wariskan kepada kita? 第二咧
kan ni bun liu ha loi hai mai yaitu gereja Presbyterian dan gereja Reform. chu hai kong to le ke chong lo fi fo le ke koi ket kau fi Jadi gereja Presbyterian dimulai oleh Calvin dan kawan-kawan di Swiss. le ke chong lo fi a chu hai jiu le ke kan ni bun khoi si a cho le ke sui si hong Berkembang ke Belanda, ke Inggris, ke negara-negara lain. dan hai le ke chong lo fi chu fat chan to le ke Holland fat chan to jim kwe fo langai ke ka Itu yang kedua, yang Tuhan wariskan kepada dunia melalui Yohanes Calvin. so ji le chu hai thi ni tiam a song ti thung ko le ke kan ni bun liu ha pun si ke Yang ketiga, apa yang Tuhan wariskan ke dunia melalui Yohanes Calvin? thi sam tiam song ti thung ko le kan ni bun liu ha le pun si ke hai mai Yaitu pemilihan umum. chu hai ham to min chu à Pincu Sian Ki. min chu sen ki Kenapa ada pemilu di Indonesia? à cho mai cho chi cái jin ni yu ham to min chu sen ki na Kalau dulu penguasa mau berkuasa, pasti dia rebut kuasa itu dengan penumpahan darah. yi qian à yu ko ki ten yi qian à yi zai oi tai liang oi cho liang tho ni na ki me jung min chu sen ki à ki hai jung chan à ho loi sat an to ni Seperti Soekarno diturunkan oleh Soeharto dan berapa ribu orang Indonesia mati. ho chang yi qian ke Soekarno pun la ke Soeharto kiam hi ke TV à jiu ki to ke nin pun ki me ho sat si à Di Tiongkok, Mao Zedong juga sudah membunuh orang Tiongkok jutaan orang. cho Trung Quốc ra gì cho ngõ là mua chết tung à kỳ ra hết sạch liều an to Trung Quốc nhìn Tetapi karena Yohanes Calvin, tan he chỉ cả con kia na jin bi song ti li jung lia jo hon kan buna di gereja ada pemilihan, cho cao phi à yu ham to xiên kia min trụ xiên kia memilih gembala sidang. chú ấy ai lời xiên mụ cha nhìn Nah, sekarang saya tanya sama kamu, kamu mau nggak saya jadi gembala sidang kalian? Angkat tangan. Kira-kira kín begitu. hang họ trong kín ha họ ngài muốn nhị tên oi mò bị tại tròn thô cho nhị tên cái mụ cha nhìn Mau nggak? oi mò Angkat tangan. hay oi nhìn chú kỳ siêu Satu orang satu tangan, hay oi nhìn chàng nhị tên kỳ siêu ya kan? Nanti dihitung loh. à xiên kỳ chú anh cho cao phi à Nah, saya tanya lagi, mau nggak saya menjadi gembala sidang kalian? Angkat tangan. à sen kỳ cho cao phi chua nhung kiến hàng ngày môn nhị tên ơi moi bị tệ tròn tho cho nhị tên cái mũ trà nhìn hay ơi chú kỳ xỉu cả chú nào lời son Ya. Điều Yang kiện mau đó. angkat tangan coba. à mà sao ơi chàng nhị tên kỳ xỉu Nah, mau ya? ô anh tổ moi ó Nah, itu dihitung loh. Kalau saya punya suara tidak di bawah 50, saya nggak bisa jadi gembala kalian loh. so gì á sen kỳ cao phi chua nhung mà hả dù có nhị tên kỳ liêu xíu nào lời son nó dù có hết một chào có 50% á Ya. kỳ chú hiểu cho mũ trà nhìn ơi chào có 50% á nhìn sen chú hiểu cho mũ trà nhìn Sekarang saya tanya lagi ya, mau nggak saya jadi gembala sidang kalian? Ayo angkat tangan. kiến hàng ngày trai môn nhị tên ơi mà bị tệ tròn tho Saya nhị tên tutup mũ trà mata, saya nggak bisa lihat. Yang lain-lain lihat. à kỳ sắp Supaya tên saya nggak tahu kalian yang nggak mau saya jadi gembala sidang, saya nggak akan antipati. nhị Ya. hiếu cái sợ Ah, coba lah. à nhị tên chàng nhị tên kỳ siêu hay bị tại chọn thoát tay làng ấy nhìn à cho mụ cha nhìn Sudah belum? belum hỏi cảm cha sudah ada Boleh nggak saya jadi gembala sidang? ho mà nhị tên oi mà bị tại chọn thoát cho mụ cha nhìn Itu Calvin mulai di gereja loh. à anh nhung cái xiên kia chú hay dù can ni bùn sen khởi si cho cao phi tụ lọ Kemudian dipakai di Inggris, di Indonesia, pemilu. dàn heo chú phật trần to dìm quẹ bi nhìn cái chỗ nhung cho to jin nì à phật trả to là cái chính phủ cái Seperti yang paling besar itu orang memilih ya pemimpinnya itu India. họ trong cho là si cái song à nhìn cả chú thay cái xiên kia chú hay cho jin thu à Lebih dari 1 miliar orang memilih ya perdana menterinya ya. cháu có gì mi liệt nhìn à cái nhìn mình à xiên kỳ tên cái ham to Siu Xiong. à siêu xiong Sebelumnya harus pakai bedil ya. Tembak orang itu mati baru jadi presiden. Sekarang nggak lagi.以前啊如果盟友了cái民主xiên kia nhìn cả hay con ơi cho两套nhìn à kỳ tên ơi dung à chan à ta phai cái thịt nhìn à ơi dung chung ta si nhìn đi đâu Nah sekarang kan nggak ada lagi ya. Pak Jokowi jadi presiden karena menang pemilihan presiden. tan hay kiến ham mỏ chỉ cả con à cho cầu kỳ cho mà phải cho trung thông nhìn bi kỳ xiên chẳng à Dari mana asal pemilu? so gì à là cái民主
先记从那边来听一下。 dari gereja Yohanes Calvin. 主係從了約翰嗰啲門嘅教會開始。 Banyak yang nggak tahu kan? 可能你哋按到唔對哦。 Bagus mana? Pakai pedang atau pakai kertas suara? 所以啊，我要先記那個過後，杜槍誒，非常用了嘅先記。 Mau kembali ke zaman Soekarno Soeharto? 係咩？即係多轉以前嘅時代，蘇格諾蘇哈多嘅時代。 Ganti pemimpin banyak yang mati. 我幫你就中途啊，不要按當人死。 Mau? 我唔愛， Nggak ada yang mau. 冇人愛了。 Caranya Tuhan Bukan Yesus menyong. kasih lewat Yohanes 如 Calvin. 果唔愛用，上帝通過了嗰啲門，做出最先嘅就係很多民主先 Jadi。kalau ada pemilu jangan lupa pergi ya. Karena itu dari gereja loh. 所以如果政府啊要喊即個先記，即個唔做得冇去哦，人哋咧係從教會開始嘅事情。 Pemilihan kepala desa pergi nusuk. 如果愛先咧嘅ทำ咩啊？ Kepala kampung, kampung 台灣，即個就愛去哦，愛去先。 Ya, pemilihan legislatif pergi juga. Presiden, wali kota semua ikut. 愛先總統啊，愛先買即個天愛建築。 Karena itu Allah berikan dunia lewat gereja. 咧係人哋上帝本事嘅通過咧嘅間呢本。 Yang terakhir karena waktu. 最後， Bank. 就係關於咧嘅銀行業。 Dulu nggak ada bank ya. 以前冇有銀行， Bank dari mana asalnya? 做乜不要銀行？從哪邊來嘅？ Di Swiss. 天熱下銀行要出錯嚟瑞士。 Yohanes Calvin melihat ya, warga gereja itu banyak uangnya. 咧約翰嗰啲門看到教會度落嘅條子咪門要按到累， Tapi uang disimpan di bawah bantal. 但係佢哋嘅累啊，佢哋嘅錢啊，放喺佢哋嘅枕頭底下。 Dan bagaimana caranya supaya uang itu tidak hilang di bawah bantal? 所以佢就想哦，是到你到人民嘅累啊，唔會冇係啊，點點放喺嚟枕頭底下。 Jadi di Swiss berdirilah bank. 所以天熱下，初瑞士就開始要銀行， Setelah gereja berdiri baru ada bank loh. 先要教會建立，然後將要銀行。 Gereja itulah secara tak langsung mendirikan bank. 所以就係最近咩直接啊，教會學講多啊，來建立呢個銀行啊。 Zaman dulu di zaman Calvin kalau mau simpan uang ke bank itu orang yang nabung yang bayar loh, bukan bank yang bayar bunga sama kita loh. 以前啊，就係睇呢個間年門嘅時代啊，即個如果愛去幫累嘅人啊，愛辦銀行呢個費喎，唔 Seperti 係見下衝見下，即個係幫累錯銀行，即個得多利息哦，唔係啊。 bank itu seperti satu kotak, kita simpan dengan aman di situ, kita harus bayar bulanan uang sewa kotak simpan uang di situ. 所以以前就銀行就搶一隻盒呢種，我即個如果愛留一累啊，幫一累幫好嘅，即個愛辦嘅費啊。 Jadi bank menjamin uang kamu nggak akan hilang. 但係呢個銀行啊，會幫你擔保你累一天唔會冇hết。 Kalau kamu simpan 1 juta, 1 juta tetap di situ. 如果你幫一條啊，你啊累就係得一條。 Tapi harus bayar ya biaya pada bank. 但係你咪責任愛辦費啊， Jadi jangan lupa ya dari Yohanes Calvin, 所以呢個冇忘記啊，就通過呢個概念。 Tuhan Yesus berikan kita buku yang tebal, 就耶穌就搬呢個按用按搬嘅 memberikan 書， kita gereja Presbyterian. 上帝搬下呢個呢個很多長老費， Gereja Presbyterian itu pemimpinnya harus dipilih ya. 坐長老費啊，嘅嘅兩套人啊，一天愛通過選舉啊。 Yang ketiga, 第三， dia berikan pada kita yaitu bank, 佢搬呢個人民見到很多銀行。 ya, yaitu yang keempat demokrasi. 然後第四就係講到民主選舉， Jangan lupa ya. 冇忘記。 Jadi gereja ini berperan untuk dunia loh. 所以冇忘記哦，教會啊對呢世界要按到好處啊，帶了按到好處。 Tuhan akan memberkati Indonesia lewat gerejanya. 上帝一天會祝福印尼啊，通過嘅教會。 Kalau kita jadi gereja yang setia, 如果這個神秘中心嘅教會了， kalau kita jadi gereja yang setia, keluarga kita juga akan diberkati. 如果這個係神秘了中心嘅教會啊，這個嘅家庭就會本上帝祝福。 Mari kita 這個 berdoa. 禱告。 Tuhan Songti ngaten kamcianyi, Bapa di surga, kami mengucap syukur kepadamu. pun ngaten anho kivi leho sip cu jasu kai kungcok.
telah memberikan kami kesempatan yang begitu indah belajar pekerjaan dari Tuhan Yesus. 通過保羅、巴拿巴能夠傳福音普天之下， Melalui Paulus dan Barnabas, mereka berdua dapat menyebarkan Injil sampai ke ujung bumi. 求你帶領我哋能夠早日種種嘅成功。 Kami mohon Engkau memimpin kami agar dapat melaksanakan pekerjaan yang sama dengan mereka. 通過你嘅教會侍奉見到人能夠相信耶穌， Kiranya melalui pelayanan gerejamu, lebih banyak orang dapat percaya Tuhan Yesus, 得到永生。 memperoleh hidup yang kekal. 求你赦免我哋一切軟弱， Kami mohon Engkau mengampuni segala kelemahan kami. 用耶穌嘅血洗淨我哋嘅罪。 Dengan darah Tuhan Yesus yang kudus, sucikanlah dosa-dosa kami. 我哋祈求禱告奉耶穌名， Kami berdoa memohon di dalam nama Tuhan Yesus. 阿門。 Amin. Yang terakhir kita berdiri. 最後唱跳用姊妹們起立， Pujian yang terakhir adalah 197. jika唱最後一條是歌，就係297。 Setelah pujian ini kita mohon kesediaan dari Pendeta Eliakin Pang untuk menaikkan doa berkat. 唱了兩條詩歌，即刻請彭牧師上台來帶最後嘅禱告。 197. 297兆。 Saudara Julimin mengajar, Elnatan mana ya? Elnatan di kelasnya. Elnatan. 197. 297. Ini adalah lagu dan sekaligus doa kita. 呢係一條詩歌，即係數字七格嘅禱告。 Kita mau yang mengundang Yesus punya tempat di hidup kita. 即刻愛唱耶穌，要必所錯七格嘅生命紅。 Bukan hanya kita sendiri, tetapi juga seluruh keluarga kita. 錯七格 197. 嘅成分，即係錯七格嘅家人。 Adakah tempat untuk Yesus? Adakah tempat untuknya yang menebus dosamu, ya ketuk pintu jantungmu, maukah kau terima dia? Yesus Sang Raja yang mulia, masuk dalam jantungmu, buka lebar pintu jantung, mengundang Tuhan masuk. Kau beri tempat untuk dunia, tiada tempat untuknya. Ya korban jiwa untukmu, mengapa kau tolak dia? Yesus Sang Raja yang mulia, masuk dalam jantungmu, buka lebar pintu jantung, mengundang Tuhan masuk. Adakah tempat untuknya yang serupa?是个人人站错，是个良书由圣经里面收进去祝福。但愿我主耶稣基督恩惠、神父上帝慈爱，
心灵的感通与交通，上受与终期充满同在，从今时一直到永永远远。阿門，阿門頌。阿門，阿門，阿門。向錯滅多生飛，人上帝祝福大家，最後時間來唱人做師傅。Tuhan berkatimu, Tuhan melindungi menyinarimu, memberi kasih karunia, Tuhan menyinarimu dengan wajahnya, memberi kasih karunia, karunia